la po ai lau pati le nei tae au. Ma lo le fa malosi, ma lo le tau fa mai le pese. E le tuia lo vai, amene. E longa winga, le a fa fitauli. O lalo ai I fa fitauli tatou a. Vi ia le tua le nei tae au. Ma lo fa malosi, vi ia le li, le ola, ma le malosi le nei tae au. Ia we su mai wa mato mai. Tatou tisi fa tasi le vi inga I le atua. Wai le se mea fa le au ngā, le tatou tau ti ngai le ali. Amen. The next song says that you are my defender, you are my rock. O oe o lo talita, o oe o lo papa, mea umalava, o le atua. Amen. You are my defender, you are my rock, you are my shelter when I am lost. You give me strength to carry on, you give me hope to keep moving on. You promise you never leave nor forsake me. You are my defender, you are my rock, you are my shelter when I am lost. You give me strength to carry on, you give me hope to keep moving on. You promise you'll never leave nor forsake me. That's why I love you, Jesus, love you, Lord. You're always there when I call. You never leave me, you never let go. So I give you praise.
le pese, you are my everything. O ia o mea uma, he is my all. Ile salamo e fa se fulu, ma le ono, fai upo e se fulu, holo fa apea. Ina so ia o tau iloa o au o le atua, o le o mea uma, o le atua e mamalu, e alalanga ma vivi iai no uma ma le lalolangi. Na whamanuia le atua i le loto i le nāwhai upu, mai whamai ina so ia. Longa winga o loo tele mea, o loo tupu, ai le tusia salamu whamai o tā vita, o tā mawhai lava le nuu lea o koru, o tele leo whamai le ai, whamai le si tato woi I, whamai le mawhai e le atua, al whai upu na whamai ina so ia, it means be still. Ia tato I loa o a lava alunga o tato o langa. Teimi le lei, teimi le songa le lei ai. Ia tato I loa o na tato whapa u, I luma o le atua. Awa o ia mau ai le file e mu, o ia mau ai le tato sa o lotonga. O ia fui e mau ai le tonu I lea taimi ma lea taimi. Au tatou sauni e vivi atu I le atua le nei tae au, ai le isusu mai le tatou taitai, ta pena lau loto, ia tatou I loa o na whaatalitali I le atua, ia tatou I loa o na iai le file mu, awa ele o mea le lalolangi e whai ele tatou taulanga I le atua, au le vi inga ma le whaafetai I le ali I le nei tae au, amen, da ausu atu le pese le au whai pese, le atua o atua, le alii o alii, e ifo ai mea uma. Amen. For
Wa paftaile nature ya utato potu. Faitauli alofa le tua chemi count the blessings. Today is another day. Tato mo fole le yasa e mai lo tayao. Sa le sa tala no le tayao. Amen. Tato tita watu le o le tua ile aso ma le aso. Tato o mai la vivi ile tua o mai fia. O mai o lo o yai le angango le tua ya tato. Amen. E te loa lai lo whaalongo atu e te smile e te whaalongo atu lo loto. Te whiwi. A whai fo i o mamau i le nei tae au. Whai ia Yesu o te whia i loa o te whia mafuta ia te oe. A wā fo i le ia te au oe o lo wanganga. Give thanks to the Lord because He is good. Because His mercy endures forever. Israel shall say, His mercy endures forever. The priest of God says, His love is eternal. And let all the worshiper will say, His love endures forever. Ole tātou te talo la le nei aso. Tātou te whaailoa I le tu o lo wa lofa wa sili ia te I mātou. Sa tātou tālau ma whelmen tātou yeli leiva yaso. But today, leo wa tātou o mai whātasi. Tātou o tāpua ilo tātou wa tua le lei tai au. Wha mai lo wa ngā ngai a whaamenu watu ia Iova. Vivi atu ia o tau ia Iova. Amene. Tātou te le whailoa atu I le tua lo tātou ti ngā mula se si me whailoa le lofo le tua wa iai tātou. E sili atu I lo le mai. E sili atu I lo le whawhita uli. E sili atu so se mea la mo lo tamwhai. E o omi la lo tātou awa le ea I lunga. Arise. Mamai na whae I lunga o tau ulo o tau whaita so pui o le malu o le tua. Let's honor and praise His wonderful name. Your presence is in the house. Olo mamalu ai le mene. Te pena I matou, ne ia matou whape atu. Pa ira I mamalu oe. Olo manganga ia whamanu. O mea umai te tonu ia te au. Ia vivi. Oh my hoping. Humble. We are nothing. Le toi fai lo atu I matou o le fai pe au o le fai la unga o le toia ina mo ai lo matou mamalu o wa o ai e le tupu mamalu o Iova au ina fa e I lungo tatou te e fio mai le tupu. Let's humble ourselves. Sole pulo, e besele mamalu, e besele tangata. We are nothing. We come before you, Lord. My soul shall sing praise Your wonderful name, Lord. My sin. Be atu le tua le tai au. Olo ia I le nganga I le nei tai o tapo inga ia te tātou si atu tātou lima. Praise. Every tongue confess. We are to
Now
batu ya yo tatu lima batu famanu. Ola mi inga tsanga joy. Every tongue confess that you are the Lord of Lords and the King of Kings. Yes. Oh, Shora Mama Masata Tarakototoa. Ibarabakosotoria Masingi. Oh, Kosototoa. Yes, you deserve the glory. Yes. Matsoro Kosoto. Yes, Masiria Kosotora Mati. It's a time we have to It's a time we have to instruments. Everyone exalt the name. You are worthy. You are the master of all. Yes. Yes. You name it. It's callable. Mama soul of
You deserve the glory and the honor. Yes. glory. We give praise. You give glory to your wonderful name, Lord. Hey,
fio le ngango le tua peo le sau le matangi. Tato te fata fei le mea fio ya ilo nanganga. Yes, we worship. We honor you this morning, Lord. Yes. Glorify your wonderful name. Tato teleo, babeo ese na luma, tato te fia lo na mamalu. Glory, glory, mama singing. Oh, so tara kasitira mama setara. Gocho chora mama siria gocho chora. Mamalu lava oe. There's none like you. Praise your holy glory. Yes. Yes. Imagine that day of Pentecost when everyone fills with the Holy Spirit. Yes, for my nalato perfetta malato chau le mamalu male paio le joie. Yes. Ora masia kosotore amakosoto. Esora makishitia. Ah, maso masishiti. Yes. Glory, glory. Yes. Yes. Everyone in the house, open up to the Spirit of the Lord. Tau tsala i ngana le langi le le chayao. Tau te moa fa mai na wafi o ifo le nganga pa ia I lungo na so. Yes, the people of God this morning. Koso toria mama tsara ma.
Mira makoso choria kachichiria koso choria mama mama. Ira baba koso choria mama mama. Ira koso choria mama kichichiria kosoa. Isara mama koso kosoa. Ira masiria makoso mama. Mama
fa malolonga le tua le chayao. Yes. Tato langona lona mamalu. Yes, sulo lima tamatau lo ulu le chayao by faith. Yes, I langona ina le chayao se mai lo chino na se me manau bien chalo. Put your right hand on your forehead and we pray this morning in the name of Jesus. Yes, we receive your healing power. We receive your Holy Spirit. Hallelujah. Fatu tua na leitayao. Masoro kosotoria mama siria kosotoria. Iria kosotoria mama siria kosotoria mama kitchiti. Lato umo mai moale le chayao e mana miel salo chono le fale mai you fair le meo ma futa mai ai chono lo fale. Ba ile mele night inga le mele night mana miel salo right now in Jesus name. Be healed. Karamako sotoria mama siria kotsoto. Just let's pray. La tona mala aul sa ole nei olom na miel talo tanto talo atu mo ilanto il fale mai. Barabako sotoria masitiria kosoto. Mama lo koro mako soto. Mama siri kesheti. Tu yama soro kosoto toria mama siti. Yes, we are praying for somebody this morning. Lift up your hands. Silo lima ile tuota liel famalo longa mo oil le chayao. Yes, solo manava le chayao le tinga in the name of Jesus. Le ulutinga in the name of Jesus. Ira baba kosotoria masiri kosotoa. Isi. Yes, restore joy in our hearts, our mind, our soul. Iri mama si. Bahia, Alefa, Omega, O Jehovah, Matautia, Esili, Hallelujah, Esili, Oh
your glory, the honor and praise. E te tau le viinga o le nei tai ao. Sau le whaamanu ia te oe o mailo nu, o mato wifo atu ia te oe. Le ai se tusa ma oe lo mato batua o le atua o lo soi fua ana nafi o le soe o oi le whaababau oe. Yes! Matu le lau pati whaafitai le tua le nei tai ao. To God be the glory, to God be the glory. Ia ia te oe le viinga o le whaamanu. Yes! Lord! Popo atu lau pati le tua le nei tai ao. The master is in the house. Olo fio le tua mamalu le menei. Ono lo iai o le tangata. Give glory to your wonderful name, Lord. Hallelujah. Tatou alalanga whaatasi. Bi ialeli. To God be the glory forever and ever. Amen. Fata alo foi se ao le le tai ao. Ia leli. Tato tula i pea ma le fa alo le le tai ao. E tula i lo tato fai la unga tato wala lo ilalo. Our mom is turned 64 today. Maspati mo Yesu. Yes! Je maspati mo leli. Happy birthday to you. Yes! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Manuia lo wasafana. Manuia lo wasafana. Oh. Manuia lo wasafana. Manuia lo wasafana. Va manuia le atua. Manuia mo Yesu le nei tau. Hip hip. Hooray! Ole atato siva. Avel viinga ile tua. Oli leli. Olo ma lo si le esa tangata ile siva le tau le nei. Dato si siva wa ulia mai la soi for that. You can sit down dad. Alala mai lalo. Lau dad alo te fai atu mena tang belau ma tua. A fai tele ima tua elunga le la tato. Ya. Ya mai lu ma se pes. Yo. Dato siva. Ya mai sawa te fat. Va manuia lo matua le tau. Mai atau no sultala. Yo. Sim. Oli ababibi. Le fama. Oli mai fia sawa te fat alo fon. Wa am.
Hai hai ona manuia Hallelujah, Yesu ni Mesia, nimesema haleluya. Tacho la fia fia, Bati. hai hai ona manuia. Hallelujah, Yesu ni Mesia, nimesema Yeah, toi lalo kasi mai la ya. Oh, yeah, vai dar tudo le. Ele vai no sumo no mai. Não está se mai. Outro ina cima mai toi tudo agora vamos. Oh, sit down. That's all I my lalo faftai. Ba i mateu tu sia lo matua au mai a te au tsafia. Biele lile nei chao ya mam masalo la feuro keke ol falainga. Ya biele tu le nei chao. It's good to be in the house of the Lord. Taua volta tu mai ya e mo vol fa malo si au fa malo sulta tu nganga. Yel tatu mai fale ole tua. Ya ole fa felo ai masani ma tu ol fale. Biele li ya ter mamam. Tatu mo fole ne yaso aso uma va venga. Fai ele tu ol tatu wolam fa venta tu obia male le yaso. Fa felo ya tu lu ma tu ole nei tayao. Biele li ia fa pe fo yo na fa felo ya tu le sunga le fa la ungo le nei tayao. Sunga ya mautele malfaltua ni tau all the way from Melbourne, Australia. Mas pati mo la wa. O tato fai la unga le na. Fa felo I fo le fai la unga fa oliori le sunga ya tunai. Pea lo por vaya sole le sola I Samoa malfaltua ya ake. Vi ia le li ia tato felo I fo le tai le lofo le tu all the way from Leava Apia Samoa. Ia mai se auto sunga I fa fenga ga mo tu faltua ia man malu le au ma tutua vi ia le li e tuua uma ya tatu pokalame ia ayalu lava la tu pokalame ya soluta itas ia Yesu mas pati mo la to ia fa pe foi le taita ingol tatu e kale sil sunga le failutusi mal faltua ia mai se foi besengo to ina mo tu faltua lo mai se le ngaruenga le besengo ti akono malo fafo matutonu ia ola unanga ia ola viinga le nai fai le lei ana fai ia nai fai lau viinga na plo I foi le tatu ainga le taia o mai e matsua se I fanau ia mai se foi la tu mai mo mai sauningo le yaso ia le li tai foi lau tatalo ia le fa matango fineino le atu o tatou fa maina te tu le matango fie pe au mai le matango fie ile mea ia ilo na matango fie polo na malu ia ama malu ala tatou pe ofufou pe le ofufou
vi ia le li ia vi ia Yesu ni se fa silanga ia ona fa tangui le vai aso le sunga le failo tusi ai ole le se anga sana nei ia ele ai se anga sana nei ai ole afiafia na nei le tula ono lima ono ia e fai el tatou pokalambia la anga sa nei mo le tapenanga o le tatou asao fanau ona ole valu tausanga na ilalo tamaiti faya onga ia laitu i ol tatou senga tatou teanga iai ai leita yao fieleli ia ua sauni fo ile tua o avanoa ia siasi mai lau fainga ruenga ia masia fo ile tatou maftanga mesio tatou matua sunga ia hotele kalisi pesta ia ole tatou failaunga ole afolfola le fionga le tua le leita yao supese le foi pese ia ona tatou fa longolongo le fionga le tua ia le vela mai mal tatou pulela i nei tapena lo wagaga le leita yao uma loa ia tu atu fai fe au ia tatou tama le leita yao ia ona mai fo le yaso pa manuel le tua le leita yao suafa Yesu tatou pese fofonga male tao ilona ao ti ele manu sina afio ilunga le ne fanua ole afio na fofonga male tao ilona ao ti ele manu sina afio ilunga le fanua malana valau mo e mau betate o maia hole afio na fofonga male tao ilona ao ti ele manu sina afio ilunga le ne fanua ole afio na fofonga male tau ilona ao ti le manu sina afio ilunga le fanua malana vala mo e mau betate o maia hola utalilea
pati le tua i le tau. Ala polo pati le tua i le tau. Glory, glory, glory be to Jesus. Oh, hallelujah, Lord. Aftailo matou tua. O mai le vavau, o lava i le whavavau. There is no other God. There is no one else like you, O Lord. Awhitai le awa no le lei wa mātou maua i le nei tai au. E le ngata mātou te tāpuai a te oelo mātou wali i. Ai mātou te whalongo e te whetalai mai lo mātou utua. E ala i au a fionga. Ne ia manuia lo mātou wola. Awhitai e suvi o e whavavau. E ia whamanuina lo lava suafa nei. Se ia o ai e rua. Wala ila mātou wala au. Ala langa le ainga o le tua amene. Amen. Awe sau pati whamanuia i le. Tunga le whengainga ma le au whai pese. Hashtag. Woo. Hello. Praise the Lord. Manatu lewa mai o na whawheiloa i le. Sunga le whengainga i le nei tai au. Tātou whae e le whata. Whaima taulanga e mu e vi ai le atua. Na ona toe whawhitai au le li o lana whaamalo longa i o tātou mātua. E maisesi o tātou tamā. Ia ia le tātonunga o le tangata whātua tua e. Po le alawa le me tātou te kousu ai. We are still in the hands of the Lord. Po le ale whawhita uli, le ale me whainga tā o lo hui ai lau savalinga. O le tātonunga o le tangata whātua tua o lo i le aulawa o le atua. Hallelujah. So whawhitai ei le li ilana whaamalo longa isi o tātou tamā. Hei whai mo le awanoa. Ia le li. O le tai muli muli na o tua i ea tausanga masina i se fulu. Ia whaasa moa ia e lua se fulu lua masina. Ia peno whaetu e leo se launga wha maa vai le tausanga masina i se fulu. Ia leo tātou toi whailo. Ai vi ia le atua. Mori mai fo ialo whaanga ole tātou ngā luenga i Victoria. E le au whai ngā luenga tō ina tia kono, tāpua ina iau sina sina o le kale sia mai se lava loa. Whaftai mō lau lua te talo, mātua mai se lau whai ngā luenga, tāpua ina iau sina sina, ia mai se o le tātou a inga iau kilani nei. I ia le atua. E leo le malosi, e leo le fita fita, ia o le atua o lo ngalue. Ia e wha o ngā aile so i fua mo le tātou wola. Amene. Praise the Lord. E le whainga tai le atua na wha tau tala le asini. Hallelujah. E le whainga ta. E nala na wha tau tala le asini. O whainga ta al perfetta. Le aso la ngona pe suma nei tai au se asini le tu lungol pula. Ta watu le fionga le atua ia te oi. Are you okay? Praise the Lord. E rei se me whainga tai le atua. Na whaalele noa le olewa. Wala nei tai au e. Ai toi wha manatu mai tali pika so la unga na tātou nei tai au. Wala nei tai au e wha manatu mai le olewa na whaalele e noa. Ai le toi fo i le waa. Awa Maria lo uloto pe fai mai le leo. Pa toi fo ia tua leo level time na fai ele atua ia Elia. Are you all right? Fai ele atua ia Elia alu ole le alia te no foi. Le la atu dia tu le o level male malau me ai. Praise the Lord. Vi ele ali. Ya, va ai le meta usami e sau male o level. Au te fua le oleva.
Hallelujah. Ya, suelo tusile. Kene selom cha upue ono. Ia le tua il nei cha yao. Na ia ia le meo le tui lumo le tua le viinga. Malangona. Amen. Tele le au tutu ai nan tutu. Ai ma na ia le tu malangona. Hei salo. Tai le li il fe au le nei cha yao mo tatou. Kene selom cha upue ono. Ya, tātou te whaitau mai le whai upue. E lima, ya, whangata i le luas fululua. Whangai ta tuspa ia pēa nana, mai tuspa ia le ai ia. Whalongolongo li lei nei tai au se i whaitau te whale. Kene ese alo na mta upo ono lima i le luas fulu ma le lua. Ya, tātou whaitau whiau wa ia manino ai. Amene. Ua sila fia i ova ua le anga te le lava tangata i le lalolangi. O manatu uma ua mafau fau i foai o lātou loto ua na ona le anga ia i aso umalava. Ua salamo fo i ova ina ua whaia e ia tangata i le lalolangi. Mawati ngā ai lo na whinga ngalo. O na whetala iane leo o Iova, o te solo i se ina ili whunga ele tangata na o whaia. O tangata, ma manu vai wha, ma mea whetolofi, a toa ma manu whelelei, a wawa o salamo ina o whaia i la tau. A onoa, walofa ngia o ia i Iova. O le tala le ne ia noa, o no tangata ami o tonu ia, ma le sa o ie tupulanga ma ia, sa la whewai o le atua manoa. Ua whanau a fo i noa o na atali i e tolu, o semu, mahamo, mai ai a wheta. Ua le anga lava le lalolangi i luma o le atua, ma ua tumu le lalolangi i le sawa. Ua sila mai le atua i le lalolangi. Whaauta fo i, ua le anga lava. A wā o tangata uma ua le anga ia i lātou wa mio i le lalolangi. Whetala iatu le atua i anoa, ua o mai o luma le i unga o tangata uma, a wā ua tumu le lalolangi i le sawa ona o i lātou. Whaauta fo i, o au lava, o te wha umatia i lātou a toa male lalolangi. Ia e whaia se waa mo oe i la au o le kofa. E te whaia ni ana i le waa. E te puluti ai fo i le liu matua i pulu. Ia wha pēr fo i ona e whaia, e tolu se lau o kūpita o le umi lea o le waa, e li mga fulu o kūpita lo na lau tele. Tolu nga fulu o kūpita fo i lo na mau alunga. E te whaia se wha malama i le waa. O le kūpita fo i e te wha umaina i lunga. E te whaia fo i se whai te toa o le waa i lona i tū. E te whaia ni o na funga waa. O le au pito i lalo, malona lua, malona tolu. Whauta, o au fo i, o te wha o i na atu le lolo i lunga o le lau ele ele. E wha umati ai mea ola uma ua i ai le manava o le ola. O i lalo o le langi, e wha uma ai le ola o mea uma i le lalo langi. Ai o te wha tu mawina lau whengainga ma oe. Mene. E te ulu atu ai fo i le ba. O oe, maua tali, malau a ba, a toa ma ba ua tali i whatasi ma oe. E te ave i le vaa mea ola i a tailua i mea uma, i a wha ola ina whatasi ma oe. Ia iai le manu poa ma le manu whawhine. O manu whelele i te tasi malona winga. Ma manu mai whae te tasi malona winga. O mea whetolofi uma o ile ele te tasi malona winga. Ia te iluono o atu ia te oe i mea uma. Ia whao leina. O e fo i te ave ma oe ni me ai mea uma i aina. E te wha putuina i a te oe, e whai fo i ma mea ai ma oe a toa ma i la tou. Na Whaia fo i e noa e wha peio na polo a i a tuai le atua i a te ia i mea uma, sa wha pea lava o na whaia e ia. Praise the Lord. Ma tai o luas full wha.
Ma tai o lua sifulu fa, tolu sifulu ono i le fa sifulu lua. Tolu sifulu ono i le fa sifulu lua, ia a fonga mai a le lau. Fai tawina. A ole aso ma le i tu aso, e le iloa e se tasi. E le iloa lava e angelu i le langi, ua na o lou tama lava. Ai pei o na po noa, e wha pea foi e pei pea sau le atali i o le tangata. A wae pei o na whaia i o na po a o le i o le lolo ua lātou ua ai mainu. Ua lātou whaia ma foi ma wha avanga. Ua o lava i le aso na ulu atu ai noa i le vaa. Na le iloa foi i lātou ina se i o le lolo ma ave e sea i lātou uma. Ua wha pea foi pea sau le atali i o le tangata. Hallelujah. O ia ona po e iai le vao tangata e to o lua. E avea le tasi. E tu ua le tasi. E olo wha tasi whawhine e to o lua i le me olo ai saito. E avea le tasi. E tu ua le tasi. O lea, ia o tou mātaala ai. A wā tou te le iloa le po. Le iloa po o le whea i tu aso. E sau wailo o tou wali. Wow. Praise the Lord. Ina ua sauni mateo mai foi nai po kalami fala inga. Ai au mai le tala lea ya noa. O le leo lea e fa longo ye ilo wanganga. E tasi ala fai totoa. Tasi ala fai totoa. O na fona lea fai tau mo baba ai po lea le winga. Amen. O le fa malo sila mo tatou uma lava i nei tai au. We need to be born again. Hello? Ele ai se isi alai le langi. Ma le ola e whamavau. It is through Jesus Christ. Amen. Wo ale nu la o ale me o ia. A toi fai ale tala le. Fa mama o go. Amen. Maybe wa tolu se fulu tau sanga talu na e talia Yesu ale fe au ale kai ale nei. We need to be born again. O le tala lea. Ma tai o le lusfufa. Mai lea matanga e o mai fai upu ia. Wa ulu fale mai Yesu i fafo i le malu. Pa yatu leo ye o na so Yesu ma ngai o le malu. Ai fai mai Yesu. E o mai le aso. E le toi ti ai le isi maa. I lunga o le tasi. Ma ai uma o na solo ia i lalo. O lona winga. O lau o tau tala Yesu le wha tafuna ina o malu. Hallelujah. Ai va ai fo la ia i to tonu. Peise i e fo linga mai. Ua wha ata mai e Yesu. Lona maliu. Langa fo ila e fa tu Yesu la wali la le tu la lo malu e fa yaso. Ton. Amen. Praise the Lord. Na o ale e peise i wa fa le tonu ma fo le uso le sau luanga Yesu le fai. Fai lo le ia i wa la tou fai ai. Yesu. O a fe tau lu ai le mele sau lo mai. O le a fo se fai longa ma tou te lo ai lo to e fio mai. Male ngata anga. O fesili e lua le auso. Na fesili ai e Yesu. Praise the Lord. Ae tali Yesu. Koe au mai ale tala ia. Noa. Tali Yesu koe au mai ale tala ia. Noa. Pa mai Yesu.
o lo usau, whaapei o na pō noa. O walu lo va ile taimi le pō noa. Ia lenga kau whai kau nei tala i o na pō noa. Haleluia! O na pō noa, e leo se taimi whai ngō fie. O le se fulu tupulanga lea mai a kamu ia noa. Lea la a makaonga, ma vau le tua e. A vese. Mai a tamu ia noa se fulu tupulanga. Amen. I don't have time to go through all the details. Hallelujah. But oingoa umau se fulu tupulanga lea. There is a meaning. Lai whaailoa mai ei le whaaola tanga. From Adam to Noah, the message of salvation is wrapped inside those names. Hallelujah. Olona winga, ole lolo, wale vanga si la fia le tua. Amen. Aisia, awa foia makamaya kamu, sau ia setu. Sau ia e nosa, sau ia mala elu, sau ia kainano, sau ia reto. Hallelujah. Sau ia e noka na ave o laina le langi. Whanau e noka ta malo makua tu spa ia metu sela. Sau ia la meko, sau lo ia la meko ia noa. Ao na ingoa uma, e ia lona fe au. E mo moli mai ia le atoanga lava, o le whaola tanga. Praise the Lord. O le mea la ua mangui hai lo uloto. O le tangata le ua whai ai le tua. Amen. Pai mai, ua leanga lava le lalulangi. O lea la usa unye. Tiria umba, pau matia, a oe. Noa lea. Ia e whaia se waa. Ia e whaia se waa, e whaola i nai, oi. Just try to catch this. Amen. O le ami o tonu al tamalo o noa, na whaia i ei le atua. Make an ark, or build an ark, to save you. Hallelujah. E whaola i nai oe, ma lou a hinga. Koe manga o mia o ka whaola inga. Are you okay? O le whiau o le nei tae au, you and I need to be born again. La le mea le wawhai ei le atua ia noa, e whau le waa e la vea ia ia. Langa le la sa uni le atua e kiria umale, lalo langi. Amen. Praise the Lord. Oh, ngofo amo, whai kiau iai. I thank God. I thank God. God gave Noah all the details, all the information about this ark. Au whai kiau a kule mea, ole mea kingi pusa. O le usi tai o noa, na whaola i nai. E uia o le usau noa i eile atua, but o longa usi tai, na whaola i nai. Amen. Nga le leinga whai kauli tuspa ia noa. Oro. Nga le leinga whai kauli tuspa ia noa. Na mala malama iai noa. First, he read the message well. He read the message well. Second, he understand it. Wa malama yai ngoa ni whau. Hallelujah. Third, he obeyed. Fourth,
He peeled it. Amen. Amang wia ya lo locho maka yai. Fai mai lo locho. Fa fetai Yesu. Pe que sau ngoa mai a kau. Ole toi fa mangatu mai ale nganga i lo nganga. You need to be born again. Ele ai sei si ala i le langi. Ele ai ama sei si ala. A fai ke si la fia sei si la vala. Na e vili aku le ka waki a kia. Hello? But I have to tell you, there is no other way. Tau po e se fulu tasi o tu se kenese. No tau ma fai eri si vaenga ngai fai da wala ile. Are you okay? Yeah, they tried to make that tower reach heaven. So e o ai langi. Yeah. Ele se me fa penga. Ele ai ya se me fa penga. E kasi ala ala ile lang. Pa mai Yesu o nei ole. Hala. Upu moni yola. Ele alu watu se tasi ile tama. Pe ale ui mai yate ia. Hei salo. Oh ngofo amo wa ai. Look at this picture. Lay in front of me. Au le aka lo ka ika lava ola. Amen. O le usita i o nga fa ola inai. Amen. Hei salo. Pai mai le tua ia ngoa. O le umi le o le va. Amen. Fa se lau le masful kupita. O le umi nga. O le lau tele le lima sefulu kupita. O le maualunga e tolu sefulu kupita. Kasi le whamalama, kasi le whaikotoa. Amen. Ia e puluki ai to tonu matua i le pulu. O ngofo, mangwia lo loto. Ale. Anga o kākou. Se o le fai mai e fase lau lima sefulu kupita le umi. E mai, fasili le kiki. Ea, e sao. Fasili le kiki. E le iloa pe ke iua. A fai mai, fai le atua i le lau kele lima sefulu kupita mai. Lan mele kau walau kele kuku mai lai kiki kukong. O le maualunga lea, no, o le maualunga lea, tolu sefulu kupita. Le piko ai lunga, e se fulu walu i ngisi e ke wha vainga. Kei lo o fai kau o ngofo, o akau ke le, anau manguia lo lotu. It's a story of building your own ark. O le whauinga o lou lava soifua, ma lou foi o langa. Anga se vasa moa le vaalea. E koe sau makai tufunga e whai ako, lale umi. E lima se lau le ngafu hai. Pak mo fai aku e pa se lau lima se fulu ele lima se lau. Haleluya. Fai mai le tua ya noa. Noa. Ole kofa. Noa, ole kofa. Ole la au le na e ke fauinga ai le va. O nai tala o le la au le ngata inga tele. I float. Ele ngata inga tele le kofa. Ia I float. Ole,
me ua manui e lo loto. E lei loa e semu. Ne akari o ngoa. E lei loa e hamo. E lei loa e afeka. E lei loa le lo matua. E lei loa fo e la ngofo kange ia. Lei kua o ngoa. Ia o ngoa le ngā ave, iei lea kalea. Hei ngofo, ma pōpōro, whaka, mo whawhekai e la wau lea tua. E tia kai kio kasia lea tua marikangata. O lona winga, o le mea mangui e no uloko. A halu ia wheka e mai le kofa, e sau. Ia i loa e noa, o le kofa la au lele o se kuava. Ia i loa e noa, o le kofa le la au lea. Amen. Ia i loa e noa, o le kofa le la au lea. Aisha, because the picture was given to Noah by God was already in measurement. Praise the Lord. Alo na winga a whai o mai whaanga ua ngō ma la au ngei e make sure e ngoa o kofa uma la au ia. Hallelujah. Awa a esele la au e pipi i le baa. E ke ingo o lai lunga e wala au aku. Oa, o leu o whe au si a singi le i. Ai kau maua mai le. Amen. O leu si tai o noa. Na whao lai nai ia. A toa malona a inga. Ma e lea sa iai. Man. Hallelujah. Praise the Lord. Ngofo a mo whawhitai lea tua. It's just a picture that to tell me how to build my own ark. O le whauina, o lo lava, hola. Amen. Praise the Lord. O le ala e whau e noa le waa, o le lave ina o ia, malona a inga. Hallelujah. Praise the Lord. Se lau luas ful tau sanga na whau le waa ngake malama iei le na, Paul Kalambi. 120 years. Pai mai le atua, e le fi ngau nga wha, e le wha wavau, o na fi ngau lo uanganga, male tangata, o tangata, na se lau luas fulon tausanga. Ai wa aila i tausanga i nga wha le wa. It's our life span. Right? So longa winga o lau soifua ma lo wola, e le tuua e le atua. Amen. Our whole lifespan of 120 years, God is right there. Each and every day of our life. Ele tua, ele tua. Ele tua, ele tua. God will never leave us or forsake us. No matter what. No matter what. Hallelujah. Ngofo ave la le me ko mention ai Yesu le kala le. La le me ko mention ai Yesu le kala le. Ale mele nga mafu o le fesili o nga so. O a fe tupu ai mele te sa ngoi. O le fo i se fa lo nga ma to te lo ai. Lo ko e fio mai male ngata anga o le lalolang. Ai kali Yesu e kali fa makala e le mele o tupu oi. Ya noa, yo no po noa. Fai mai no kala Yesu e fa pe nga fo iona. Po nei church. Nga fe ausi. Fe ausi ale se me. Ipi ai. A faisa longo mai lava. A faisa longo mai. Did it happen? Of course, it did. Nakupu. Ole foi la longo ai lau susunga, ma lau foi susunga, le fao la tanga, le talia o Yesu e fai mali ma fao la.
E leo se lolo lai sau. A left. Are you okay? No. Okay, leo wha matau ia te oi. I am telling you the truth. Hallelujah. There is no other way, church. It's all about salvation. Ole lave inga oe mau le polkalame le tua. Pai mai leo Yesu fa peia o nga ponoa. Ole ale me nga fai le vaenga la mai wala tou ai fe inu fai a va fa vanga e o ai le aso nga ulu ai noa ile ba. Oe tanga i le mele tupu nei. Do you see it with your own eyes, physical eyes? You can see it with your spiritual eyes. Do you see it? O maua e lau sila sila. A whainga to a sale atua i tupulanga ia. O le fesili, whawhewhea tātou. Lai wha makala e paulo i le mua kon nito on tau pe sifulu. Ono e tau i sifulu maltasi. O mea nga tutupu. Mo oe ma. O le songa mo lau sisunga. Ma lau fo i sisunga. E awa o inga ka ua i le mea langa tupu yo. A fai o lewa koe menshena Yesu le vaa ono. So olo le winga. O le fina ngalo lama o le li. Ia o inga ka ua ia ka malama lama. E le aise se senga o le mea langa tupu yo ma le mele la o mai. O la langa ki ngā inga ngo e fau le vaa. Sa asa solo su e mai le kofa. A mai le pulu. Te lau luas fulu tau sanga. That's a long time. A oema. We don't have to peel it. We have to receive it. Are you all right? You don't have to peel it. You have to receive it. And when you receive it, you have to walk according to what you receive. A fai wa e kania Yesu e fai mali ma fa o lo so ifu. O lo winga. E savali o e le me manga oi. Le na e kania. Awa vole o te tui na tulo wola ia te oe. Fai oe mo wali. Fai oe mo faola. Are you still doing that today? If you are not, ma ngai e yor kala lea Yesu na fai. O le aso le maleitu, aso ko ke fai mai ai. E le loa e se tangata. No man can know it or understand it. Hallelujah. O le mea le fia i loa e le au so o e whamakala mai Yesu, e whaki Yesu. O le aso le maleitu, aso le. E le aia ma se tangata ngā kei loa. A wha sa mua whale, e le se tangata ola ngā kei loa. Si i leo le levo Yesu wha mai, e le se angelu. E le iloa e angelu, o le sila kusi mai, e o ai le atali i o le tangata. Even Christ himself, he is the one who's going to come. E le i whai mai ngā kei loa, ai whai mai, ngā o lou tama. Hallelujah. A le asu ea. Le asu ea. Le asu ea. Ea fio mai ea fea. E le isi singa kei loa. A nga e alu e whao. Ngā lau kai minga asu e wha isi si mea o ngā. Isi liak. E le isi singa kei loa. E le se angelung na whai mai. It's Jesus Christ himself. Hallelujah.
O Yesu na sau no mai. Hallelujah. Praise the Lord. O le mea ma ngai ana le fai mai Yesu. O le aso lea. E toa lua ka maloloa I le fio. E ave le toa tasi. Ai tu ulesi. Man. E sili a kunga maa, ngai ale mea lewa whaai loa mai Yesu mo e maa. Ngai loa le mea langa whai o. Pa mai, ngā whakaala kou inoa, I ngā ua loloa I le lolo. Praise the Lord. Ai wha makala I Yesu I o ngā so wha mai, o le aso lea. E toa lua ka maloloa I le whanua. E ave lesi, ai tu lesi. They both men. They both go out in the field. But the Bible says, that day, one was taken, and the other was not. Kamai lo to. Na me wa ave, saka kauanga ave uma. O kamaloloa uma, la fu ngā lulue uma le, la uso le. Ala me wa ave le si ai tu le si. Ya, kasi ala ka le fa. Wa ave le silanga la fa ye ngana fina ngalo Yesu. Awale ave le si ali la fa ye yelo ngala finga ngalo. Are you okay? Ola wa na kali ngo fa ka wa ko pe fa ma se fisidi. Ola me wa ave le si ku de sembai. Wa ave le si ali la ngola nga ke fa ye le fina ngalo le tua. Ole si ali la fa ye yelo ngala fina ngalo. They both men, they both work out in the field when it comes to going up to heaven. Only the family of Yesu and Matthew fit to. Hallelujah. Lusu tasi, lusu luo, lusu chod. Pastor, I'm flying out of your low, singing I have. Matthew fit to. Luo tasi, luo luo chod. Man, I hear you. Famala malama ya kato. Woo! E le sa watu na maro langi la to uma o e whai mai a tiao. Leli ie, na o le na te whaia le whinga ngalo lo te mao le langi. To tele la to te whai mai a tiao le aso, leli ie, ma to tele I perfecta ane ea I lowi ngoa. O lowi ngoa fo ina mātou tuli ai te moni. O lowi ngoa fo ina mātou whai ai ba venga tele. No o tau tino atua I lea ia te I la to, o tele I loa lava o tau. Nā oe se ia o tau ia teau, o tau oe whai a miuleanga. Ai alu I whale, tūrou. Koe whai kau wha lei. Mā ngai ai o le tala ngā Yesu. Mai e le sa watu I le mālo le langi. I la tau uma oe whai mai, lea li ie, saulo lea ma le pāti, mo oe mau. Ngā o le, ngā te whaia, le whina ngalo, o lou, tama. O vekulu, I sa ala lau kala renga whai e lesi ali le whina ngalo o le atua, ave, whai e lesi longa lava whina ngalo. Cool. Simple as that. Praise the Lord. Si ilo ilunga mali levo o le mea. Si filo ilunga mali si levo ngai ai. Pai mai, sa mātou perofeta. Yeah? Sa mātou whamalolo mai, sa mātou kutuli te mongi lou suafa. Anakala. Sorry, yase mea. I don't know you. Ai whaai umarikala, o tau o e a mio leanga. Oka o kai. La unga le sa, la unga le sonfua, la unga le solua, la unga le solulu, la unga le skofi, la unga fa solo a toa. E mawhainga la unga.
Hea, whainga kulit kai mongi, whainga whamalo lole mai. Kei lo whai kau heo mo whonga whau hea mo kiro, o kiro skamai whamalama i kongo lo whaku. Hallelujah. Praise the Lord. O le aso lea, oka o kai. Ai, pai mai Yesu, o tou o ea mio leanga. O where me kupu mai e lea mio. Sau ko kongu ole, lokto. O le masau i o le launga. Ai le lokto. O le masau i o le tarai. Ai le lokto. E ka kalo mo le mai malolo. Ai le lokto. Hallelujah. O le o kurike mongi. Ai le lokto. E leo sau tala. Tala tu spaia. E leo se angelu le sau ngo. O Yesu le sau ngo. Church. Maola. You and I need to be born again. Whanau fo winga. Kalia Yesu e whai maa lima whaola i lau soifua. Ma lo fo i o langa ai no e kalia le lima kau sanga kaluai. A le i ele vaenga whape ngā le i. La unga. Kuri ke mongi. Wha malo lo mai. Ka lai. Tu whatever. E wha mai. E le anga u kou. Loto. E le anga u kou loto. Hallelujah. Praise the Lord. Thank God for our parents. I thank God for our parents. I thank God for all the pastors, their wives. Tai le unga lulue, le kio, tai le li. A le wha mangaku le au mai. O le wha ma losi le au mai. O le wha loko kele le au mai mo le aliem. How's your heart? Check your heart. Sia kilo lokto. Ma whainga u launga, whainga u tala mai malolo, whainga u tuli ke mongi. Ai ku iaku le asolea. Pe o le asolea. Pai mai Yesu, I'm sorry. I don't know you, you evil doers. Church, awe ke fefe. Nanga le fefe me ki apolo. O e fefe a. E me ke le lili we lo shonga ka fai. Awe ke fefe. O le fefe me ki apolo. E olo fafine e to lua. Ile me olo ai saitu. E ame lesi. Ai tu lesi. Kelua, wamang wia ia lo lokto. E le kalala le paulo le fai. Ngala nga ave ngai tinga ia olo ima fai le mele. Inga ia ka kilo ki e ma o inga ita ua. You and I have no excuse. Are you okay? You can hide wherever you want to hide, but hear me today, you and I will no excuse. You go do what you do, but hear me today, because this day will be witness. E rei ave fua tinga ia o lo ima ngai ko inga langa ave i lo mamanga. Hallelujah. Ole le songa mo kaua. Inga ia awange kau yo ai fai kau le sfulta singa kau ai le ono ngales. Mo mol ko nito sfulu ongo kau la lo sutas. Nga o le vanga la imela. Inga ia o inga ita ua. Le ua yo nga po e ngata. Ai we are in the last generation. The end times. Hallelujah. E fanga ngau mai aka ngaka alpo kalame le tua this is the end times.
Yeah? Are you okay? Mga umiol tātou rio Yesu e whai mari, mwhaolo I soifua ma le tātou wola. The only way. Amen. Ia o ke malama wo lewa ngai whaolo inga. Ama ngai ole fio ngā le atua le au mai fua. Na o ale nuu I o le nuu ngā wholawhola inga. A koe whai ale atua iai. Wha mama. Hello? Yeah. O le fionga fo ngā le atua li nei tai au. E ke manga o mia o ke mana o mia. Tō tele I la tōu o e whai mai le aso lea, le ali ie. Hallelujah. Na o le whaia le fina ngalo o lou tama. Yesu ngā mākou perfecta I lou suafa. Ngā mākou tutuli te mongi I lou suafa. Ngā mākou whamalo lo mai I lou suafa. Kai mai Yesu. O te le I loa o tau. O atu ia I le tau whaitangi a we ma le lili vau o nifo. O tau o e a mio leanga. Church. Ngai a ke oe. Ngai a te oe. O le aso fōli ngai o lo wawanoa. Whawhitai le fionga le atua o le whaamalosi au mai a mo I tātou. E leo se la unga fōu. No. E leo se la unga fōu. It's the same message. Hallelujah. O le la unga pe te lunga la unga le fioifo le nganga pai. E leo se la unga ngā kusi, e leo se la unga fōu fōi. Nga wha makala e pe kelu le menga whai loa ia I o elu. Yeah. O le message fo le a kako. It's the same message. It's Christ out into the world. O Yesu I le lalorangi. Ai mua le whao le inga mua le messengers. Before the message goes out. The messengers need to be saved before the message of salvation goes out. A le whao le inga mua le ave whiau. E le se whiau whao le inga le whiau. Yeah, that's true. O le merea, kua mga o mia kako ka lio Yesu. Kako ke iloa ai ua whao le inga o kako wanganga. Le ngatanga kako ka lio Yesu. Kako muli ate ia. Yeah, follow Christ. Follow. Ngake ka lia Yesu, and you follow yourself. You need to follow the one who accept. Kake mga umil ka mudi, yung ala. Ay ku ka ala. Ku loa. Ale ku uau ala nga kisavaliay. Yeah, you will end up somewhere. Ai a ka sava vali iala o ke riso. Ka ke waku ala whaatari mai ke riso. And he will welcome us home. Hallelujah. Thank you, Jesus. E alfa malosi na, ale la tu na tu da tu tama. Honor suafo Yesu. Amen. Ozzy. Ole mata upule nei ole whanau fōwina. Ele ilau ngā Yesu. Ele ia oa fo i Yesu. Langa whai maile tā la Ioane. Na liu tino tangata le atua. Ai le iloa la langi.
na fio mai le atua. Ai le malama lalangi. Na sau ilo na nu. Ai le Italia e ona tangata. E le whapela e musu Yesu e la unga. Whatoa sau noa Yesu ina walwa e el tangata i le pō. Ua va ai le tangata. Awa fo i le o le whaingatai an tali tonu i utaia o le Mesia lea. Whaingata e o mai lea so e le talia i utaia o le keriso lea, o le Mesia lea, o le atua lea. A le tangata lea na lua e ia Yesu le pō. O le Farisai. Aina whaalongo le tangata lea ia Yesu. Ma vaai whaailonga na whaia Yesu. Alua le loa whaila na whesili a Yesu le pō. O le o onga o le whanau fawina. It's the one-to-one. Ma nei a tele ni ta upo le whaithau lena. Tala noai nei. Langa o le whaatalinga. O le whaatalinga. Even your calling. It's not that purpose for you to wait the coming of the Lord. O lena te whaatalia le fio mai o le li. E le o lou wala a wina. It's your new person that born by the Spirit of God. Langa o le whanau fōwina. E le ia o le sunako. E le ia o e utaia. Even the disciples. E o le uso. E le ia o ye Yesu. Langa fo'i e sila fia Yesu. Ele malama lama lo na nu. Ele malama lama le lalolangi. Ele iloa e tangata. Even though on tangata le kausiku la fongo mao i le loku. Awe te iloa i mata upu ia. Le whai atu Yesu la alu. Ai whai mai leo so. Te alu i whea. O te alu ai a fio mai le so soani. Ele malama lama leo so. E o ai lea so na alu ai Yesu le langi. Na tutua leo so tilo. Ana lea fio i whale anganga pa ia. Walala na mana ia te ule mele. Vai ani ko temo. I whai longa ia whai a Yesu. Alu lo whai a Yesu. Why are you so different? Whai mai lo Yesu. Toi whanau fōwina. Hai whai mai, what's that thing? Nana mea. Whai lo le tala lea Yesu. A e vai atu le ato i lalo la au. Whele lei solo mea i le matangi. Naona e ilo atu ngā luenga. E ke le ilo ale mea ale makangi la e whai. O le afe fefele la langi mea i e tutupu. Al vala velave. Lau ke le iloa. Because they know the work of the wind, but they can't see the wind. Lau kei loku la ngā luenga le makangi.
Ela ke le ilo makangi. The only way is to be familiarized with the makangi. E mawhai ona e ai whaamalolonga mai. That's why the church are following miracles. E ai tangata i e whaonga. Muli lei tangata lai whaonga. Au tangata lai whaonga ma mea lofa lai whaonga. O ngā luenga ngā makangi. Ai mga umia la kaulol makangi. That's the problem with the church today. O le fesili, o ai le tau ke whakalia. Kau ke le whakalia ngi ngā luenga al matangi. O le kau ke whakalia al makangi ngā whaia ngā luenga. A le masangi la le makangi. Ia kupu whala mela. E matua te ia tangata. Fai mai lo, o lo vivi ia. Langa wa over ai va venga. O lo vivi wa over ai tangata na whao ngā. A whao loa na nei lima o tangata ma malo lo mai. Mai Yesu. Na ue vai ato ngā luenga ngā. Ai leo le makangi ngā. Because the makangi you can't see with your physical eyes. E nem whainga e lo i o whonga le. Nono winga. E le whakalia e le kingo lea le. Whaatali e le tangata le na whanau fōwele. Anganga. So if you're not born again, te le mana malamba po ai oe ke whakalia ai Yesu. So don't just come to church, man. Haftai le waunanga. O foi ate uia. Haftai le atu al whaonga ino le ola. But don't follow me. Awe ke muli ali langol ali nga whaamalo lolo mai. Awa. Isi se ele mea. E toe whanau lolo uanganga. O le tangata tonu wala ngā e malama i le. Le nganga le isonga kingo mai voi lea. Me voi lea e. E tele ai mo meo mea tau whaasase. Langa e. Tele tangata la tau te le. Tupu i tonu. E o tala al whaiwheau, saunanga al whaiwheau, o le loto i a lele. A tau lo le loto, la tau tala i le tangata le te tonu. Le tangata lea na toi whanau. O le tangata la lea na toi whanau. E mga o mi al matua. O le mele tau mawhai mai e le whiri. Ia matua i tamanini ia tātou i le anganga. Ia tātou mātutua i le tino, tātou mātutua i whaaloalonga ma mea nā. Ia tātou tamanini ia i le anganga. And then we know how to pretend. Tātou te whafo linga i whafo. A o tātou loto. Whafo i le ua atua e whamasino Yesu. From Yesu e. Whai au tō whanau. Honor your parents. A o tō. E oi whata maiti pepelo o tō. Ma whai au tō. Papa. Ma nei e o lau peni lea, e ma whaina ave maa au.
Langa le upu ona. O le upu ngai ave le atua. Honor God. Ako sauku la fonga lima. Honor parents. Ele alu masikupe whaka wole me aia parents. Alu evangele ako parents. Kids, you have to know that's a curse. Ele mala mai le tino. Se longa whanga ufo winga lo tangata le titonu. O whai mai lo leo lea nganga le titonu. Awang al vivi I laungutu. A vivi I mai le loto. A vai tule a sauta mamal tina mal whanau. Peia I loe ka maiki ona le. Lato matua. O leu stai. O le mea whaia le tangata le titonu. O le ava, o le mea whaia le tangata le titonu. If you're not born again, e ke le ilo ava I loka mamalo kinga. If you're not born again, te le ilo ava I le atua. Sa wile mars fuwai, langa kele au kupe. No. Ia e ava I le atua. Ah? Seki. Ele o fasimon. Oh. O le winga o le tala voi lea. A sau ave sau mei le atua. E ke au mai e lo tangata le tonu. O le loto whaafetai. E ua pia. Farisfuwai. Le whamere whewhia ue farisfuwai. Tātou ne tātou tinga ina. Ai le whaakalia whapengale. Na fio mai o lele. If you're a singer up there, sing from the real person. If you don't sing from that real person, or show off on me, ele whaakalia mea ngā lele. E te I oe. O le tā ua lea. O le tātou o mai mō I lava. Langa whai mai e pei o na aso noa. Langa o le vaa, ele I whai ai lunga sami. Me voi ngai ala inga, whapekanga, pe whawalwale e la kamaloa, e te wakoa ngā ukala e whai ai lo te sami, ai whai ai ya. Mai e o ai le aso. Nā luai noi te tono le vaa. A ola e whai a kala makani e ma. Lau te leiloa, e o ki ei ole, e le kausau le vaa, e su ele vai, e anu le vai, e su ele vaa. Ese le alofa o le atua le LEM. He speaks direct to our hearts. A vai, o le tangata le fafo le whaatalia le fia mai o lele. E ngau kako. Mela le alaina, ta ua ilo uloto le tala le, to e whanau fau. Pau foi. Na uno fama o mawhau fau ye wau te whaitau ai foi. How come Jesus didn't preach this message? Anga le li fo ye farisaio. Ya Yesu le po, fai ye. Ese ya oe. Langa wo vai ese fai longa ye te fai. Fai mai Yesu. To e whanau fau fa mai. What is that? Fai mai, a ele to e whanau fau, e ke le sao I le malo. O le atua. Ua tā ua lai a tea.
Ua foi o tangata, le ai fola, e sa ua fe Yesu, e sa ua fe Yesu. E alu I fea. If you believe that Jesus is in your heart, that's why the Spirit of God born you again. Tele kau whakalia Yesu. Are you okay? A whai e te māsangi a Yesu, e te māwhuka a Yesu. Te lole le ale. E fōu a Yesu ia te oe ia so uma kai mi uma. E te alofa I lau a vā onga o Yesu. E te alofa I lau whānau onga o Yesu. E whailau wala a winga onga o Yesu. E whailau se furua I mau mea uma you honor because nanga I ta ul whakati. E whapea. E whakati e sau I whea. Ia mela ngai maua. E wakulo I ole. E wakulo I ole. Lau ka mai Yesu. Awa ko keo I o. Awa ko keo I o. E unga ele lopo opo o. I feel sorry for people that they always preach Jesus is coming again. Jesus is coming again. When He's coming again? Mai lo loko sore. Pele ba sangi ka ya Yesu ali. E ke o malava ale le fa ya Yesu. E te mua e fesili ate oi. Whawhawhenga o sao I le mālo, le kupu le la sao. O le kani, whangau whawinga. Whangau whawinga le a. Ne tauno le whaitau na ta upu le amaka mei e yoane. Whai mai o le tangata le whaatalia Yesu. Whai mai ele I whangau mai se toto, I se loko, I se mangao. Mai ngofolo lea. Mai vai fo ia te oe. O a ua toto lo ka mamalo ki ngā. Nga mga o lo ka mamalo ki ngā o ka whangau. O le loko le o lo ka mamalo ki ngā. A oi ere tangata lea whai meiri ko sipa ia. O I lato uma e whaatua matali tonu. E tau whanau wina. E le I whanau mai o le loto, o le toko, o le mangao. Tau mo yone. Lona wingala. E ese a o ele fafo. Ese o mo ia la mana o ile tua. O mo ia la le mana o ile tua. O nga le mga umier fa na fo wina. Ai a fa na fo wina. Don't be a childish Christian. Awar ka mangingi. Nangay mawhayo na whanau. Ai tamani mi nei. E peyal whainga o polonga oe. Pete whaai ua ile mali e koa. Ai la ititi peka mai tiki fwela kamo mo e solo ile. Ia kera kua po oe ai. E suluangi. Oi nga po ngal mali e koa le I. Ako ilong kele ilo fa pa o se kamase. Ai matua nei. Mai loa ku lo mamalu. Na vai tua o e su mai lu malun folea, su malun folea. Aja. Matua. O le nganga pa ia. Ele kau wala aua. E o es le voi te le lotu wala me. Te lata. Usu mai se pese. Fatali le fio mai o le nganga pa ia. Stupid fool. Wala ngalu le masangi le nganga pa ia.
Ele ia fia mai le anga pa ia ngos kako mangao. Are you okay? Na fia mai le anga pa ia o le mangao le atua. Pe ila I ferta ko pese. Ile ko so mai le anga pa ia. A tatou tama ni fa pela nga pa ia uzumai se mes kela kuai. Sa te vai kuai le loko ka mangingi ia le loko. Me venga e nga pa ia I tono farsa.